Naidibai rok jorano naisigi borok slaijak tani nango. Tamni hingke kwbangma jorao swng okra rok nai chwrai bwsarok no kok khnari oi tonna mujungjago hedeba. Chwrai bwsarok chaya khlaikhe phano sao kutugu tei bono bujogu kaham ke tongdi kaham wngdi hinui lama chaya o ta hindi hinui. Phiaba jefuru chwrai bwsarok okra rok no sao eba bumau no sao norok amahai saya ta khladi saya lama ta khladi saya o ta hindi borokai okra rok tamo chu o chwrai sabon ba tamno ungoi tongani mane khnai tongani omahai ke wansugui nao haide. So asole chwrai phano satung okra phano satung lama hamya no nugui abono ta khladi hinui chwrai phano okra phano sakangke obono kisale wansugui nainano. Recently ani chwrai 6 বছর বয়সও bo ano hai hinui sao babu chuwak rok ta nangdi ni sao haidibla ngai angei bini bwkhao omo phaikena tei bo hai hinui bo saka je tei alga bwri rok ta kaijak trungni do ni sao manna di tabuni chwrai rok asukino smart asukino gyani borok eba asaifruni hoitono borok o sungchano nai buji phaima haingbo bongni thani o wansukmani tong chwrai phano hingka tabo nung bono chwrai bini kok samano nung saknang yang khable bo jodi tori thangake nung bini bumau phano bo nini kok khnaglak tamke jefuru bonono obo hamya lama hinui bo chwrai phano tung bo saka nung belai khana thai on bagino wansukdi bayarok chwrai rok phano jodi okra rok no lama hamjao ta hindi samung chaya ta khladi hinui borok phano sakangke okra rok khnatai shudu okra rok siming no chwrai rok no order khaimano saimano hunmano kutugui mano chaya ta khladi hai ta khladi saimano ni sapano chwrai rok jefuru sapuru abono bo nung khnanani nangnai hayake a chwrai tori logoi thangge nini kok khnaya angni mano aun bagi wansukdi okra sakra hunjaknai rok phano kong borok nung bau sikangni topepe nung musungan chwrai si nung tam saimanai hini sauni ade a chwrai rok no nini kok no bo tormani bole hingkai nini kok no khnai yangai thang tangi bo chwrai puru kaham sai tongba kui sai tongba nung bin kok khus khnai yangai bo tori logoi thang o borok bagi umti sabli chung no bin kok no tam nai tong tang khnai tong amo hai yangai thang aun bagino jora no nai slaijak ta nango borok rok tei chwrai phano okra phano lama hamjao ta hindi hinui borok suk mana khlai tongka hingke abono bujinani nango wansuknani nango tei abono